Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altar Dei. Ad tempus aedificat iuventutem meam. Invicta me, Deus, et discerne causam meam, fecit nunc sancta pro omni iniqua doloso errore meo. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, cor me renovisit, purifieris vincere, tu affligi me inimicos. Emitti lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt, deduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad tempus aedificat iuventutem meam. Profitebo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare existis anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quia namquid confitebor in mi, salutare multos sunt media, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad tempus aedificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confite, o Deo omnipotenti, beati Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati virginibus artistes, sanctis Apostoli Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, qui peccavi mihi, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam virginibus artistas, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericordia Domini tuus. Amen. Confite, o Deo omnipotenti, beati Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati virginibus artistes, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, qui peccavi mihi, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam virginibus artistes, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere vestris omnipotens Deus, dimittitque peccatis vestris, perducat vos in vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus, conversus vivificabis nos. Et plebs sua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Salutare Domina nobis. Domine, exaudi orationem meam. Clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit ei Dominus testamentum pacis et principem fecit ei, ut sit illi sacerdotii dignitas in aeternum. Memento Domini David et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit ei Dominus testamentum pacis et principem fecit eum, ut sit illi sacerdotii dignitas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domini Fili unigeniti Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui beatum Gregorium confessorem tuum atque pontificem pastorali sollicitudine et pauperum miseratione clarescere voluisti, concede propitius ut cuius merita celebramus caritatis imitemur exempla. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritu Sancto Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium Pastor, recto famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praeesse voluisti, propitius respice. Da ei, quaesumus, verbo et exemplo fidibus spes proficere, ut ad vitam unam cum gregge sibi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritu Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iustus, et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi, qui conservavit legem excelsi. Ideo iure errando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Adiuvavit eum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam et invenit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum et dedit illi sacerdotium magnum et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotio et habere laudem in nomine ipsius et offerre illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi, qui conservaret legem excelsi. Alleluia, alleluia, tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec, alleluia. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Homo peregrine proficiscens vocavit servos suos et tradidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, alii autem 2, alii vero 1, unicuique secundum propriam virtutem et profectum est statim. Habuit autem qui 5 talenta acceperat et operatus est in eis et lucratus est alia 5. Similiter et qui 2 acceperat lucratus est alia 2. Qui autem 1 acceperat, abiens folit in terram et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et postuit rationem cum eis. Recedens qui 5 talenta acceperat obtulit alia 5 talenta, dicens: Domine, 5 talenta tradidisti mihi, ecce alia 5 superlucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui 2 talenta acceperat, et ait: Domine, 2 talenta tradidisti mihi, ecce alia 2 lucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Invenit David servum meum, oleo sancto meo unxit eum, manus enim mea auxiliabitur ei et brachium meum confortabit eum. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli et adorant dominationes et tremant potestates caeli, caelorumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas, deprecamus supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae Dei. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. de peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis salutaribus monitis, divinae istruttione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Miserere vestri, omnipotens Deus, dimittas peccatis vestris, perducat vos vitam aeternam. Inducens absolutionem remissione peccatorum vestrorum, succubat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus qui intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus qui intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus qui intres sub tectum meum, sed tantum di verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus et prudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut det illis in tempore tritici mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praestaque sumus, omnipotens Deus, ut praeceptis muneribus gratias excipentes, intercedente beato Gregorio confessore tuo atque pontifice beneficia potiora sumamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritu Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos quaesumus, Domine, divini sacramenti praeceptio protegat, et famulam tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praeesse voluisti, una cum commisso sibi grege salvet semper muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritu Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite messales. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum. Erat lux in tenebris, et lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Ille veniens testimonium, ut testimonium periperet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periperet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Iesum benedictum, fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate eius et ratione sanctae Matris Ecclesiae percis et fundimus, misericors et benignius exaudi, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michaele Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam insidias diaboli esto praesidium. Imperteri Deo supplices deprecamur. Tuque, princeps militiae caelestis, Satanae maleusque spiritus malignos qui ad perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Pro Iesu sacratissimum. Pro Iesu sacratissimum. Pro Iesu sacratissimum.